Kapitang Inteng! Ay, sardaman. Nag-aawid ang dagiti imay anak kilamay pare. Iso nga agawid tamatay. Anya, sardamay. Ay, madamdama. Agin nagawan tilawag kensip ngat pare. Man ano ko ma. Adamat silaw ta. Sa awan kuryente da dito. Dan na isolsolinit ngamin na lugar. Anya ko man kasta. Ay, nakabutbutay. Ang mga nodal alya itidahalan kang agawid pare. Naa. Iso maturog ta dito yan. Yay. Inton bigatan nga agawid ta. Kalpasan ti tabon pare. Naa. Mala, maturog ta. Just kaya ko ti mapanumis mo di tarwal. Mabutengak mate. Sapay nakamasayag di ta aking babaakad sa aran ti bangkay tinatay malamlamayan. Unay bagtay ni parinteng ta nagpigsa ti urok na. Ringat man kiday. Parinteng. Pare. Agiring ka. Apayaya. Kaya't ko ti rumor pare. Kadwa enak man. Tamapanak umis ba? Anya. Unay betul. Mabuti nga ron iti alalya pare. Nangruna kit awan kuryente. Nakasipsip ngat pare. Jak kayat. Ha? Istorbo ka iti pan naturog ko. Al-alya lang kabutang ma. No di ka ketakrot. Na, iturturod ko man langan ti mapal. Maray, umayak man makiturog dito'y balaya. Ha? Apay, maritoyang? Ay, jak nga rod mauray ni Badong nga agawid, Maray. Mabuti nga ka maturog asisyak ijay balaymay. Nagkuyog damat ka ni Inteng anapan nakilamay ijay purok an ay solsolinag. Di mo amo day taya. Amo, iso nga rod ang mabuti nga iti alalya jay natay. Amo kaya no umay nakit di alalyaan ijay balaymay. Ay, sumardeng ka man marituyang. Anyang alalya, padam atao ti rumbeng akabuteng mo. Tamabalin adang ran na ka. Saan kat adagita alalya nga ibagbagam. Ay, pangaasim ka di, Maray. Makiturog ak dito'y balayaw. Alawanan. Awan dakas na. Ay kayat ko tawan nga ron ni Inteng. Maturog dan samot ka ni Pari Badong ijay. Ay na, ay na, thank you, Maray, thank you. Just kaya parinting ay. Kain tuloy na tinaturog. Ay, sapay magagara na karumwar. Just kaya talaga Amo kaon. Ada dito'y abay tiri daw ti botas ni parinteng. Iso pa'y mandaramatek. Ayan ti pampanunutan mapangaramatan iti butas ko Ha? Ay, tasilaw mo pare. Makasisirap. Di mo kunain apagbalinam nga rinulat ti butas ka. Ha? Ay, saan mo't pare? Di ka man agundi di. Nakita tupay. Mabit lang, takadwaan ka lang agad. Agyaman nak parenting Takinaduan nak itay anapan imis ba? Ewan. Tama din sa ti pampanunutom itay iti butas ko. Ay na, maraming namamatay sa maling akala pare. Usar kumatibutas mo pare. Tanakapit-pitak itirwar. Sika, may negatibo ti aday ti panunot mo pare. You are polluting my innocent mind pare. Inteng, apay adi mo imbaga ang maturog kayo gayam itinapananyaw. Plano kaya ti maturog at saan? Na, apay nga rod ngay? Gagawit kami kumaiti kamalaman. Ang naturog kami tamabutang ni Pare Badong iti alalya. Anya? Ay, Badong! Ay, alalyay tiri daw. Ay, Badong! Umay ka! Alalya ko na. Ay na. Nyateramidin na to yan. Alalya laki di dahi ta tinatay. Mabuti nga ka mangilukat itirin ho to yan. Ay, daw, ipapa ba daw? Ha? Lukat yung kumatiri daw. Ay,
Saklay tao, itatapadaw. Sa anak nga lalya. Ay, salbag kamot ko araw. Yung pag-arop milhaki din no may saka itayan nga lalya. Ay, un nga rod Lain paglakit dahin ta sa anak-ana atake iti pusaw. Oy, yan, adayo na mo ta. Di pa ikat nakabasol ako na di na oras. Anya nga minto may mo ibagaya. Umayak ag sulisate iti bagas. Para iti natayan. No da bagas yaw, mangted kayaw uray may sakilaw. Anya? Apay, asino man ang tinatayaya? Nila kay piso, tataba daw. Ay, naimbag nga oras yaw. Patgag nga ama, ina, kakabsat, apok, anak ko da. Umayak makipagladingit, iti ipupusay ti kabsat tayo ani pisaw. Kas makita, ano dagiti imay ajak am-amaw. Iso adawatag nga umasidig kayo pa, tayo rugi tayo basit ti programa tayo, wan. Wan paray! Alain tayo dito agundaway, nga giindam mo. Kabayatan ti lamay, agiindam mo tayo. Nang runa, kadagiti masagnan, akakabagyan, kakalugaran, kan kabsat ni Pari Pisaw. Adda mala na sulisit mo abagas kadagiti karo ba kwaraw. Anda, kagawad. Day tama na. Nay, umabot sa matin amay sa kaban. May sakabanday tan. Ay, nabanuga ka ng ibaklay. Adtoy, mangtedak mat iti may 1 kilo abagas. Inayon mo dita. Kalpasan na, ipan mo itayan tinatayan. Nagpamirinda ka pa yung kagawad. Nabambanuga kaon. Anya? Uray day tanto mati maitulong mo kanya ako na. Tapno pumigsa ka mga wit iti nasulisit ko abagas. Alaman laangan. Day talang tinasulisit mo abagas, Kwarog? Ay, di yung man laang-laangan day tawi. Nabambanuga ka ng ibaklay. Ha? Ompay ko na yung nga umaydak tulungan, mate. Anya ngay nga rod, kasi kati baro, ama ko na. Kumpara kada kami kani Pari Badong, lakay kami. Sumagan anus ka. Ay. Ibati mong data. Tayong katumulong, kadagiti padam babaro nga agluto. Wait! Sige, Angkay. Panawan kayo pa yung nga rod di tawi. Yapan kumutanda ito yung bagas, ije paglutuan, may. Ay na, nangaw kin nasutil gayam nila kay piso ide paray. Uwin, tako na tayo may sa nagistorya. Nukumaro, ti kinaangaw na. Kahit lukwan na tipada na atao. Ha? Eh, kasla sumsum garmitin dagiti dot ko paray. Apay manan? Sigurado laki day. Akas tamit ti alalyan nila kay piso paray. Naangaw. Alamanan asasawam mo. Ay, pangasim parinting Di nakibat bati dito'y balay tinatayan. Ibagam no agawid ka. Tagkuyog tan nga agawid pare. Win. Amok Mabutang ka ngamin iti alalya. Paray. Parintay. Ay na. Mabutbutoy nga paray. Agyan ka man pa iti malikodak. Tasyak tumuno na. Ay, naglawaan dito kalsada apag naanta. Umay kakit din. Di ta kakanigid, dito yakmet kanawan. Ay, Naapo. kas lang amin sumursurot iti malikodak paray. Just kamit. Butang ka manin. Agtago ti aso. Ay. Asus. Ay, tumaraytan paray. Ay, alalya! Ente, simangpet kayo nga agpaiso. Ngam apay nga itagdardara mo tanday tamuging mo. Nabanggak nga ron ti poste iigid ti kalsada. Kastoy nay, maribanang. Adda itay tinadlaw ko, akas laalalya sumursurot ka na kamay. Anay. Pagamuan, bigla nagtaguob jay asaw. Timaraya ko na. Iso na jay. Timaray mo ni parinteng. Na idong parti muging na itimay sa apostay. Ay, nayan. Huston pare. Ato ti flashlight. Agawid ka mo tan iji balayaw. Nay. Ay. Saan na pare? Pangasim.
Inton bigat akong nga gawid, pare. Ah, Kas makita, mate. Nakasipsip nga gitarwar. Kit, mabuti nga kiti alalya, pare. Sana bale, nga oray di tuyak datarin ang maturog. Basta di nakparwarin, pare. Ay, mabuti nga ka talaga, pare. Maasi ka. Nagyaman na kada kayaw, parinteng. Maribanang. Tapi naturog dak iti may sa arabi dito'y balayaw. Agpakada akaw, masapa nga agawid. Ay, sige lang, Paribadong. ay, kunak no agkapipay ni Paribadong. Di namit kayat. Payamon. Agkapinto, inton sumangpot iji balay da. Ay, masurunak no kakuyog ko ta nagtakrot. Na, natakrot gayam Numuna, ta maalam mo ti umisem-isem. Nagkuyog kamay. Ta grabe mo't ngamin ti kinatakrot ni Paribadong. Ha? Na Agpada kayo kit di atakrot Yay. Daman tao ajak pulos kayat akakuyog ni Paribadong dayjay. Ay, Kuwarab. uray siya matanggal. Nagasam ngay dayta. Iso saan na sayat ni Paribadong no kakuyog mo. Uray siya liklikak ti makikuyog iti kas kinitata ba daw. Ama nagbutbutang iti alalya. Masurunak. Sapay umisem-isem. Anya? Unbit. Nagtakrot at talaga dayjay tao. Husto ti kunayo ang gail. Iso amanipod ita. Diyan kon makikuyog kinitata ba daw. Di ka mapan makipumpawn ba daw? Ay saanay, jak kayatan ti mapan. Mabuti nga tuyang. Nang runak it liklikan nakmitin ita ni parinteng. Di mang sapol kan iti sabali akaduam amapan kan agsublay. Tirigat na, uray dagiti daduma akalugaran tayaw. Kat liklikan nakmitin. Nang runak hindi kwaraw. Umas asidagak pailaeng, umadadayaw. Anya? Isu ajak kayat ti mapantuyang. Tawan tumot lang mayat akumuyo kanya. Isu adituya kong balay ng agkukaw. Kat bantayan na, ha? Ha? Kapitan, parikot ko ni Badong ka. Gabi, hindi namat kayatan ti rumwar tamabuteng kanu iti alalya nila kay Pisaw. Jayla agkukukutan ter aramidan na. Ay. Apay na. Ay, por Diyos, por santo daytan. Anya ngay ti aramida, kapitan. Tulungan da ka. Ay, guray ka. Ada amok maray. Pakinggan mo at ibabag ako. Ha? Nuawan ti mayat amakikuyog ken ka. Ala, siya kun ti kaduam amapan. Papananta. Iti ayan ti minatayan mapantamot makipumpawn. Narigat mat no awan ta nga agasawa nga agparang ijay ket kalugaran tayaw nila kay Pisaw. Sabagay, husto ka, tuyang. Ala, agsukat ka nga rudan tamapantan. Bisok kaun, ti abuloy ko akwarta nila kay Pisaw. Inakaw. Ay, aguray ka ba daw? Di ka pa'y pumanaw taad aramidin ta. Anya ti aramiden ta? Umay ka, taprosan ta ti rupa ti bangkay nila kay Pisaw. What? Wun, tapno maikat ti panagbutbuteng mo kenkwana. Istay ti al-alyana no addaman. Anya? Awan kas iti padasen ta, no kayat mo ti agbalin anaturud. Ha? Agbalin anaturay? Ay, kayat ko tuyang. Iturturud ko man nga raw. Aprusak ti rupa na, tuyang. Ay! Naturedak itan, parinteng. Na, Awan kabutang ko itan nga lalya. na. Himala Hmm. Puno ka di data sinabi mo, pare. Podno pare. Aginagaw ti lawag kinsip ngay, ipakitak ita asa anak ang mabutang amag na di ta kalsada. Imayak, takayat ko ti agsurikin ka pare. Gapo iti napasamak idi di ta kalsada. Sana balay, manipod ita. Natureda kaon pare. Uray liklikan dak, kundi dak kadwain, makawaya sa kaon ngagmay maysa. Na,
Ay, di ka agaw awit, tada al-alya, paray. Ang mga no kamaten na ka. Ay, mapanakon pare. Da- Uri awan silaw ka. Ay, yay. Napanmot ngagpaisang. Uri nasipngot pa ilay. Ay, sus. It works. Mayat gayam ti insuraw. Naturan itan ni pare ba daw? Kaduak ti pumada nga ikabil ko iti bukaw. Tapno may simpak iti kayat ka. Mabalin ko abis ngayon iti pakurba. Mabalin pa apatak diran. Oops, apa. Ay na, makaulaw mo't dahi ta pumadam. Makaulaw ka dyan. Katuan mat, adak payla itirwar, masayop kon ti pumadam anak kasangsanger. Ay, hindi gusto mong samot di ta ulom ti pumada. Anda kan ay kaslasaan ka anarwam kanyak dunggo. Kat sigud mat akas to'y ti panagpumpumadak. Bawasam ti ikarkargam a pumada di tabuok mo. Inton kuan, maulaw dagiti masabat mo. Papanam nga min aya, takas taunay ti panagpumadam. Kahit mapanak mo't adumar ay iti birthday party ako nada. Inawis na ti kadwak a barangay captain ani Marcelo. Kat, asino ti kadwam amapad? Siyempre, ni Kwarong ka. Inak mo't ayaban ni pare badung tapno ada kadwami ka ni Kwarong. Nabanglo ti impritom adaing ato yan. Wen, lako ni Marikwa ng dayta adaeng. Nangalaam nga iti kwarta pinanggatang mau. Ginaw at ko dayta iti nakabitin at agilako ni Marikwa nang. Anya? Iti damagak numano ti bayad na. Kuna nakit den nga 80. Tinakaw kun ati may sasupot. Kasta ka day. Mala. Agaw ka nga roday. Tarugyan tamot ng timangan. Mabisina ka. Ibusin ta amin alinutom ita. Makamunto ditan. No sa dino ti pangalaan ta iti kanan ta iti sumarunaw. Sigay. Gamnay, inton sumarunaw. Si kamot ti agdiskitar iti sidaan ta. Wen, day talaga yan. Ha? Ha? Adda tao ba dong? Mala, inkailukat tiri daw. Si kamot gayan pare. Anya ti masapol mau. Maya, tawisan ka dumar ay iti birthday party. Dita ka bangibang a barangay. Ha? Ay, mayat pare. Adda manan pakipanganan iti na imas. Ay, mabsugak manan iti husto pare. Mala, mapantangaro din pare. Nakapuruntong kamit. Ay. Nakachinilas ka laay. Man ano kumangay pare. Ag sapatos kamit Nagalas akitaan ti sakam. Sapay. Ay, abutan ti sleeper mau. Kababaan. Ay, adula amin nga mong pare. Mapantaki din. Ang mga numala daw tapay. Narigatay. Ay. Yang samitin kabalan ti tumakdal pare. Gapo iti bartek ka. Asano? Ay. Nagsasaro no ti panangisat mo iti arak. Ay. Kasanaw. Kano itak lang nga uminom iti imported nga arak pare. Hanggang nabartak matadagos ni tata ba daw? May mayat samot ngagpakada kayon kiniapo Kapitan Marsilaw, tagawid kayon. Anya? Ang mga no ipaturay manin ni tata ba dong ti aginom di tao aging gaadinan amo ti lubong na. Dinan tumanan mayawid ti bagina. Kat awit tumanay. Ay, jak kaya tangkay. Sasawamit ko arog. Sige, mabit lang ta kasarita ni Kapitan Marcila. Anya, agawid kayo, Kapitan Inteng? Wan. Kapitan Marcila, tanin na bartakan ni pare badong akadwa may. Ang mga no di nakabailan ti magna. Sa nabali, Kapitan Inteng? Tabasit tayo lang mat nga grambak dito.
Ti pamilya, kanda kayo lang. Mabalin nyo ti maturog dito, ino kayat yaw. Ay agyaman Kapitan Marsilaw. Ang nasken nga yawid mi ti paribadong ita. Amang ano sa pulan ni Maritoya darling na. Ay kasta ka day. Sige ay, da kayo nga ron ti makamaw, Kapitan Inteng. Agyaman iti panangawis mo kada kami kumpare Kapitan. Awan ang yaman na, kumpare ka, Kapitan. Ay, at akong dito irwal. Ito gaw ko pa dito igid tirwangan. Taurayag na parinteng kan kuwarok. Ha? Ti sapatos. Kurso na anak na ito Apa, paiman. Ti sapatos ka. Kapag-isaw, umanay agpaiso iti sakak. Ay, kukuha kong daytay. Saan ko nga ikatayin? Sapatos ko na ito yan nga gawin. Oray terabi, mate. Saan to ang madlaw ni parinteng kinkuaraw? Paribadong. Pare! Dumdum nga pare. Apaya. Nakapagpakadahon ka ni Kapitan Marsilaw. Agawid tayo. Sige, anusan yung timag na. At dalang di taasi dagti-tricycle ka apagluganan tayo nga agawid. Ay na, awitin na kumamitin na, kuaraw. Anya? Okay, na, baro ka pa lang. Ay, saan kayo akabalan ng awit ang tataba daw? Kabailan na. Saan pa imot na nabawasan ti pigsam. Alaki din, awitin na kaun. Masaduta mo ito na magna. Sige, nanatuyang. Yung may kulangin tulod dito yung balayo ni tataba daw. Napalalwan na nga minti minum iti ara kiswa na baratag manay. Ay, sigay, agyaman ako araw. Sa dinoti, ayan ka. Sige, nakaw. Sigay, thank you manan. Ay, Adakan dito'y balay. Salpag kakit di alaklakayan. Di ka pa'y lakit naturog itinapananyaw. Inururay ka lakit din. Takunak no adda isang put mo amasida. Ngamawan mo't gayam. ay kat makamo ka mo ito na. Makamo ka, agbirok iti pagsayatan, tabuksit mo, tuya. Na, Ay, kaya't kundi maturang. Isa paturugan nakpay. ay salbag kakit din. Ay, una yan ti kastoy abiyag. Anyat gatangan nyo, marituyang, maribanang. Gumatangak man iti kape, maray. Gumatangak met iti may sa akilo nga asukar, marikwanag. Sige, mabitlaang kukumaray. May salaan kumatanay, mahina ang kalaban, ako na day ti Tagalog. Sige. Siyak nga rudan ti umo na agumatang, marikwanag. Madamdaman ton alakwam ni Marituyang. Ay, wunmat nga agpaisaw, marikwanang. Sige, urayak pa'y amalpas ni Maribanang, tasyak tumot ti sumublat. Gondaway kunday tawin. Nugaw atat manan din nakabitin ala ko ni Marikwanang andaeng nga. Naimbag lakit day tada ni Maribanang akadwak itay. Ay, gapokan kwa na. Naadaanak iti gundaway ang makaalay ti daeng. Adamanan si daun mita prito at daeng. Ay, sumara ka kundi tabalay may. Nay, adamat nginginaan a klase ti sapatos ti tao. Nangalaan ngay ni Badong iti sapatos akasta. Nasaya, tanda kan tuya. Ada na diskitaram ita masida. Ada dayti daing at tinakaw ko jay tirsina ni Marikwanang. Sige. Tainak man iti paraangan da parinteng. Kita ignawan da ijay. Taumuliak iti poon timula da akalamansi. Naimas ti daing no da kalamansi na kay tuya. Mala, mapan ka nga rudal.
Nasayaat, tawan da parinteng kan maribanang dito'y balay da. Kalagtisa ko abagaw. Burasek itan dagiti bunga ti kalamansida. Nyaki din na ya. Ala kaya, tataba daw. Ha. Apay mo tan aburburasan nyo ti kalamansi amula da ang kalinteng. Ay, salbag ka, Kwaraw. Di mo ibagbagakin ng uncle mo, ah. Unay kayo mutin tataba daw. Agongat da angkel kan antibanang iti dayta. Iparit da ti agburas iti bunga ti kalamansi da talako dayta. Isungarot ako nakadi mo ibagbaga. Sige, pumanaw kayaon. Ang mga numasang patanda kayo dito yung angkalinteng, agtaktakaw iti bunga ti kalamansi da. Sige nga raw. Mapanakaw. Na, naglukon day tataba daw. Hey, agburas iti saan na matamula. Apay ngay. Awan matentay nakabitin adaing dita. Awan matyam mo kagimatang. Ay, awanan bain tinangala? Awanan bain nagiti mga aramid iti kastoy kanyak? Agtatakaw? Maray. Apay, tumanabutob ka, Mike. Ay, anya itayan ti imbagam. Agtatakaw ko na masamay. Wan! Andamanan nagtakaw iti lakok adaeng. Ah, Katda kayo itay adwakan ni Marituyang tanda ditaw. anya. Ay, awan tinalalak itay adaing mo, Marikwanang. Kan may sa anak nga agtatakaw. Amom dayta. Ay, nukas tanga raw. Nilaki di Marituyang tinangala. Tay di manan na minsan nga da ditoy. Napukaw manantay may sa adaeng. Ha? Awanan ba inday dyan? Anyat kinunam, Kapitan Marsilaw. Tinakaw kano jay kaduam alakay jay branded a sapatos ti may sa kadagiti bisita ti anak ko abaro, Kapitan Inteng. Branded? Nanginangarod aday ta sapatos. Manunga ti balor na. Sigun iti aking kukwa. Ginatang nakano iti 10,000 pisaw. Ay, nagninabot day ta sapatosan. Ay, ang bayap. Tano mapanagnagak ani paribadong tinangala uno nagtakaw. Pagmultaan. Ta saan anasaya day tangar aramidin na. Agyaman na, Kapitan Inteng. Masurunak ka ni Marituyang. No apay ngamin anagrana kami pay ijay teresena ni Marikwanang. Ha, isulakit di tinang takaw iti daing alako ni Marikwanang. Ha? Ay, mangiramraman day jay atuyang. Padaan da nga rod ang agasawa ka ni paribadaw. Ah, anya ti kayat mo asawain? Imbabay nak ni paribadaw hindi napankam na ki-birthday ka ni Kapitan Marsilaw. Ah, Agasem, tatinakaw na ti branded a sapatos ti may sa bisita. anya? Kababay, ti naramid na. Kahit anya ngay nga ruti aramidam. Mapan kayo kadagiti kakaduam nga opisyal. Tamapan nyo bagbagaan ni Pari Badong. Ay, kasaritak tulaangan itinalapat ni paribadaw. Nangalam iti kasta sapatos mo paray. Ha? Ay, kwa. Ay, inted kanyak da ito, iti ka nakakparay. Di ka naglibak. Amok tinakaw mo da ita sapatos. Iswamod tayo, tayo sublek iti akin kukwa. Dakis tagtakaw paray. Wine, amok paray. Uray Tasabali mo't alugar ti pagtaktakawak. No dito'y masakupam a barangay ti nagtakawak. Isaw, ipatiliw na. Angam saan, Mike? Ay, uray pay. Ay, denggan na kumaah, pare. No nagtakawak man iti sapatos iti sabali a lugar, di na kumabibiyangan Malaksay, no dito'y masakupam a barangay kabildatan ti nagtakawak. Ta isaw, mabalin nakatiliwain kunak manayin. Ay, di nakisuro Tasaan asika ti kapitan. Anya? Uray pay sa bali a lugar. Wano dito'y. Dakis lata. Ha? Nalalaing kakit din ngam iti siyak a kapitan. Ala, isublim ti tinakaw mo. Ha? No di mo kayat asyak amis mo ti mangipan ken ka iti pagbaludan. Abit man laeng marituyak. Ha? Ay, apay kada ay kapitan. No si ka man bilang tinangtakaw iti lako ni kagawad kwa ng adaeng. Bayada mo, dakas dagtakaw.
Anya? Si kakano kay tinagtakaw. Ah, Ah, ay, Aglunam nga mina na. Si kamot latad da dito iday. Nupod no asan na si katinangala. Ag sa pataka nga raw. Ibaga asan na si katinagtakaw. Kaya't mo atumangkent ta dilam. ay, saan Ay, uwan, aklunag. Siyak tinang takaw iti daing mo, maray. no kasta nga raw. Bayadam titinakaw mo adaeng, ah? Makitam, di nagpudno ka malay. Pinayadan na ni Marituyang titinakaw na adaeng iji store ni Kagawad Kuanan. Anya, Kahit ti kayat ka, isublim mo't titinakaw mo as sapatos. Kaya dumawat ka iti pamakawan iti akin kukwa. Eh no di mo isublay. Masapol abayadam. tay ko na kon pare. Saan abali ang nagtakawak? Ta saan mo't adito'y barangay tayo tinagtakawak? Naa, Nituyang ko tirumbang adusaam. Ta dito'y lugar tayo tinagtakawan na. ay. Saan na mabalin kanyak ti kasta rason pare? Ha? Isungag sagana ka. Tadusaan ka no di mo bayadan titinakaw man. Kagawad ko ng Kapitan Marsilaw. Makaamu kayo amang ten iti dusa. Kini Marituyang. Kain ni Paribadong. Pangasim ka diya pare. Tulungan na kami kumaa. Kanya kumatinam. Nabaan nyo ang maitulong ko. Tiday tangar arabidan nyo. Mangibabain kayo kit di Ay, kapitan, aklunod miti basol, may. Pakawanin na kami kumana. Marikwanang Kapitan Marsilaw. Ay. Mbala, Marikwanang, Kapitan Marsilaw. Ibagayaw no anya ti kayat yu adusa da. Nakasaganak at tumulong. Tapno malungsot da iti pagbaludan. Sige. Umdasan kanya ka binayadan ni Marituyang dagiti daing at tinakaw na. Kapitan. Ket sakmait. Uray saan kanumet ngagdarum di aking kukwa iti sapatos. Umdasa na pagyamanan na ti pan nakaisubli ti sapatos na. Makita yaw. Agyaban kaya, Paribadaw. Marituyang. Tadi da kay paibalaw. Ay, agyaman kami unay. Ikarek, saan akong ngagtaktakaw pa'y? Pixman! Uray siya, kapitan. Nakaabirisak matag. Diyagon ulitin tinaramid ko kini Marikwanang. Promise! Ay, unay lakit di nga minen day tang aramid yung agasawa na natoyang kantatabadong. Di kay agtakaw tapakaibabainan nyo laday ta. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana nga daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carinyo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.